Jalure ini. Kene. Ini toh. Podo, Bro. Foto. Heh? Itu. Jalure loro pas perbatasan. Jalur baru. Ini toh. Rono baru toh? Heeh. Itu ya. Pendakian gunung endi? Andong. Pendakian Gunung Andong. Sampai pas 1 Batu Pocong. Watu ondo. Yang berbagus juga. Lampu-lampu biru. Apa? Wih. Ada manis-manisnya. Akhirnya sampai, guys. Ngono kira ketok. Wah, Rano ketok rumbutan. Segera ketok rumbutnya kan. ih. Tas apa, wih? Mas. Wadah ini Mas. Ada orang ke dalam demo. Wadah aku. Berapa? Iya, makanya juga gini. Orang aneh sebenarnya. Cari tempat, guys.
Sing pojok ini. Mana ada? Gak ada kene tuh. Ini betul. Curah. Nih. Ini. Nanti. Ayo, ayo, ayo. Gue ini kok ngenti kan Pan? Hah? Ngenti apa? Iya, ayo sama gini kok. Ngapain? Telak angin. Kurang sinyal ya. Masak guys. Lah. Nasib orang gunung. Langsung gas. Kan ini soal kopi. Kopi. Kayak nyuruh. Dingin. Indomie.